Gwen! Gwen! Aya! Gwen! Aya! Aya! Gwen! Go, Aya! Dali na! Go, Aya! Let's go! Hey, hey, hey! Uy! Jogging, jogging! Wala si Gwen! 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 Solo! Gwen! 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 Bicol represent! Bicol represent! Bicol, face court mo to, bebe. Ang lakas ng boses ni Ay, sorry. Peter ko. Go, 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 Gwen! Wala, bebe, sabayan mo ako. Go, Gwen! Pinractice ko to eh, teka. Dito lang ako, OA, be, ha? Wow! Okay na, be? Si Joanna kasi. Mika! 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 Go, Mix! Dapat Chika ka, Go, Mix! okay. Go, Mix! Sabayan mo. Yan, ipakita mo na uragon ka. Pakita mo yung manok mo. Wala sa tayo. One more, one more. Okay. Go, Mix! Okay na. Grabe kayo sa Ayan akin. na, go, Mix. Ha? 5, 6, 7, 8, 8, 8. Ay, ang ganda naman.